esengo, yayi mpo na kweyisama. Nkolo na nga, elikya na nga se na yo. Monguna atelemi butu moyi mpo na kosala makita ma ye, po ete ngai nazanga lobiko. Kolakisa ngai bisengo, yayi mpo na kweyisama. Nkolo na nga, elikya na nga se na yo. Nkolo na nga, Nkolo na nga, yokela nga, nasepela. Nkolo na nga, etumba eleki makasi, longisa nga. Nkolo na nga, Nkolo na nga, yokela nga, nasepela. Nkolo na nga, etumba eleki makasi, longisa nga. Nkolo na nga, Nkolo na nga, yokela nga, nasepela. Nkolo na nga, etumba eleki makasi, longisa nga. Nkolo na nga, Nkolo na nga, yokela nga, nasepela. Nkolo na nga, etumba eleki makasi, longisa nga. Monguna atelemi butu moyi mpo na kosala makita ma ye, po ete ngai nazanga lobiko. Kolakisa ngai bisengo, yayi mpo na kweyisama. Nkolo na nga, elikya na nga se na yo. Monguna atelemi butu moyi mpo na kosala makita ma ye, po ete ngai nazanga lobiko. Kolakisa ngai bisengo, yayi mpo na kweyisama. Nkolo na nga, elikya na nga se na yo. Nkolo na nga, Nkolo na nga, yokela nga, nasepela. Nkolo na nga, etumba eleki makasi, longisa nga. Nkolo na nga, Nkolo na nga, yokela nga, nasepela. Nkolo na nga, etumba eleki makasi, longisa nga. Nkolo na nga, Nkolo na nga, yokela nga, nasepela. Nkolo na nga, etumba eleki makasi, longisa nga. Nkolo na nga, Nkolo na nga, yokela nga, nasepela. Nkolo na nga, etumba eleki makasi, longisa nga. responsabilité. Pour cela, nous allons demander trois personnes au sein de Basepesi Tata Nzambe, le groupe de guitaristes kimbanguistes. Nous demandons à notre jeune maman qui vient d'Allemagne de venir prier, intercéder pour les jeunes du monde entier. Et pour ce qui est des mamans, je vais demander, ngina lomba nlemvo kwa mama Peke Peke Alube, kiza katufokola sambu kia bangudi zeto mu nza ya mvimba. E mu diambu dia mase, mbokele mfumu Dario kuna ku Apaki. Papa Dario dia Apaki. Balwaka bafinama yeto baba. Mpasi nlongo batulombela luvuvamu ku nsi a ntangu. Donc, Papa Dario d'Apaki, maman jeune guitariste qui vient d'Allemagne, et maman pasteur Alube Peke Peke. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Vater, als allererstes danke ich dir, dass du uns hierher gebracht hast, dass du uns beschützt hast, dass du mit uns warst, dass du mich heute aufstehen lassen hast, Papa Singimba. Alles, dass du, ohne dich wäre das alles nicht zustande gekommen, Papa Singimba. Und deswegen danke ich dir, dass du uns hier aufwachen lassen hast und sind wir alle mit dir zusammen, Papa. Ich bin nun in der Paroisse von Saint-Ouen, die mich sehr gut hierher gebracht haben, Papa. Es gibt überall Probleme, die gelöst werden sollten, Papa Singimba. O nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe ya Tata Molimo Santu. Nzambe na biso, tozongisi yo, toremercie yo lisusu na ndenge obateli biso, okomisi biso na eleko oyo. Amen, mpe tosengi epai na yo, yo oyebi mitema na biso, mposa na biso, mpasi na biso. Na koya na esika oyo toyebi ke toyei kozwa lobiko, kosalisa biso. Mpasi eza na kati na mokili, mpasi mpe ezali na banzoto mpe na milimo na biso. Tosengi yo kaka kosalisa biso, ete tokosalela yo na ntango ekoya. Tosengi se mapamboli na mapamboli, mpo te tosalela yo na solo, na nkombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Tata Molimo Santu. O nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe ya Tata Molimo Santu. Nzambe na biso, tozongisi yo, toremercie yo lisusu na ndenge obateli biso, okomisi biso na eleko oyo. Amen, mpe tosengi epai na yo, yo oyebi mitema na biso, mposa na biso, mpasi na biso. Na koya na esika oyo toyebi ke toyei kozwa lobiko, kosalisa biso. Mpasi eza na kati na mokili, mpasi mpe ezali na banzoto mpe na milimo na biso. Tosengi yo kaka kosalisa biso, mpo ete tokosalela yo na ntango ekoya. Tosengi se mapamboli na mapamboli, mpo te tosalela yo na solo, na nkombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Tata Molimo Santu. Zola kwa Se ye Mwana ye Tata Mwanda Velela. Nzambi eto, Papa Kisolokele Lukeba. Nzambi eto, Papa Kalunga Kiangani. Nzambi eto, Papa Kalunga Kuntima. Beno batatu Nzambi mosi, ngeye Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambi Tata Mwanda Velela. Mama Mwilu, ngeye ngudi eto, ngeye ngudi ya nza ya mvimba, ngeye kimpolele mpasi beto bana beno ku nsi a ntangu. Tulubokele Tata, bana tadisi eno, batuna bafwana batuzebi, ina Mfumu tulombele, atuloloka. Tuloloka Tata Mwanda Velela, katufwene kwa Mfumu Belokolo. Tufwanisa mpasi wa wetu lukitwa. Mpasi zena yeto ku nsi a ntangu, Tata, tulokolo, tuteki nima. Twizidi kuvutula kana malu maku. Kadi tuzeye vo nge Nzambi eto, nge musedi eto, nge muvambi eto, nge utuvwidi. Papa, tukele mafwa mpimpa ya mvimba. Nge utuveni moyo, tutelamene. Matu ye bimbevo mu nitu ye nkakumusu za mpila ye mu mpila. Kansi bu tulendi lwaka bafuleki, Tata, tuvutudi funda ya matondo, ya matondo, ya matondo. Na bengi bakele vuvu balwaka mu lumbu eki. Kansi ka balweki ko, bengi bavutidi moyo wa nge, Mfumu, babanzila nzala tukidi ya mpasi. Nge kana lenda sungisa muntu ku nsi a ntangu. Dina Papa, tukubokele mu lekela dio tukutele bafuleki. Tuzeye vo nge wasala lumbu sambanu, a nsamu dio walomba kwa beto bana baku. Dina Papa, tusisidi mawonsono, twizidi mu sanisina lumbu eki. Nzambi a moyo, tusisidi Papa, tutuwila, mpasi watusadisa. Tukotele bafuleki, Tata, mu disa miela mieto. Tata Mwanda Velela, fina mawakala yeto, Papa. Kadi mbeni ka kutusisidi ko, Mfumu, eta kututokomesa. Kansi beto tuzeye vovo ke tukwandi, kadi na Mfumu tuzidi bafuleki. Mu sanisina lumbu eki, Tata Mwanda Velela, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Bika watubanzila, Tata, mba disambu diaku, mbanza Yerusalemi, wabanzila bana baku mu nza ya mvimba, mu nza tuta zingila ya mpasi. Tata, ngieti kwiza kusonga mu lekula kiokio. Nge mweni mosi mosi kotele bafuleki. Nge utukebele lumingu lwa mvimba, Mfumu. Tukuvutudi matondo, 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 Papa, muna mamo utuvangila mazingu kieto kiawonsono. Tata, tuzidi mu disa miela mieto. Tubalombi kiaku, Papa. Ndeti beni finama, Papa. Wiza, watelama bana bana mwana maku. Watuvovela muna mwana, Papa. Watulonga mpasi wadisa miela mieto. Tuzeye vo twafwa beni ntwenia, Papa. Miela mieto miafwa. Kadi ke twalembakana vanga luzolo lwaku. Kadi na Mfumu, kutudisa, Papa, kutuvana moyo, twavisa ye vanga luzolo lwaku, twayambula mambi tala nza, mpasi, bimbevo, lufwa, nsatu, mama mpila ye mu mpila meta luta mu nza, Papa. Meta vanga za mambi, tuba na bimbevo, vanga makondolo mfunu vana ntadisi aku, mo meta kuvanga mpasi, bitokanisa nge Tata Mwanda Velela. Dina Tata, tuzitila kwa ngeye. Tubana baku, Papa, tuvanga biaku kwe tukwenda, Papa, utusadisa. Twavisa luzolo lwaku, twavanga luzolo lwaku, Papa, mpasi vo twavana luvuva mu nza ya mvimba. Nza beto ita vingila, Papa, tala mpasi. Menga bana tatiamu bafubi ye mwini. E mo tuta mona mu ze télévision, Papa. Mampasi ye makiadi. Kansi tuvilakane vo nza beto ita vingila, Papa. E dina Mfumu, wiza watusadisa mu lekula ke tukutele bafuleki. Babengi bakele vuvu, Mfumu. Nitu zibelele ka balenda. Nge Nzambi a nkenda. Nga zi prison beta dila babengi ba innocent. Tala kimpovela, Tata, mu nza ya mvimba justice muntu. Babengi mbi ubasonga nzila aku, Papa. Mu nzo a mwana mosi mosi kota mpasi zaku, mpasi za beto bana baku, zeyi kwaku. Meme mo tuta kututokanesa muna zinzo zeto, tuka muna miela mieto te mu nitu zeto, Papa, nge zeyi. Tudikidi kwa nge Nzambi a moyo, mu lekula kiokio. Utuveni, Papa, charge, Tata, twadidila nza. Twadidila miela mieto ye nitu zeto. Twadidila nzo zeto. Twadidila dibundu. Tata, kadi dibundu luvuva mu nkatu. Nzambi, tutubanzila, Papa, nkanda ndombe mpasi. E mu wunu kiki, tutalembakana visa, Papa, zitu kina yeto. E dina Nzambi utusadisa. Tusadisa, Papa. Banzila bana baku mu nza ya mvimba, bena ye mpasi. Bakuzeyi, balembolo kuzaya. Nge Tata zeyi vo nge wakutuvanga beto bawonso, Mfumu, kuvilakana mosi ko. Yindula mpe bana baku batombekele ku mbanza ya Yerusalemi. Mbeni Tata wele tula ntambu miami. Mfumu, tulombele kwa ngeye, Papa, diatakata mawonsono. Mpasi mu ngonda yo ya nene, Tata, mawonsono mavita bonso bena luzolo lwaku. Tulombele lusalusu lwaku, mavimpi, matondo ma mwanda, luvwa ku mbanza ya Yerusalemi, kuna kukundanga ntinu kia kizulu ye banlongo bawonsono. Ye kuna kita salamina bisalu bia nene nene, Papa, mu lungisa nsilu miaku. E dina Tata, banzila bana baku, makesa maku matombokele, na kuvana moko. katula ba accident. Katula tata Mbeni Kwanda, mpasi vo mbanza ya lusengi dia mpa yatungama muna zola, ye muna bisambu, ye muna luvuvamu. Sambula tata bana bena ye zola na kuvana moko. Tusambula papa, zibula bisalu, vana minkanda, vana nzo, kaka mpasi vo twavuvama, twasala kisalu kiaku. Bana ta kwiza tata mu Europe, papa, tuta mona, Nzambi, tumona zi télévision. Bana ta kubama papa mu Europe, tata tuzeyi. Tata tuzeyi mawonsono vana moko maku. Kadi crise yoyo, tata, beto bawonsono yekina mpasi. Twekina mu mpasi, papa, mbakulu zekina mpasi. Tudidi kwa ngeye, tata. Épargner beto bana baku muna mambu momo, papa. Mpasi vo twatunga ye bisi. Tulombele mambu mpe twena mwana. Tulombele nsambu ye lufuma lwa nge Nzambi, tu nza mvimba, kutufulukasana kwa. Ndiatulu papa, nsukulu tuveni vana moko maku. Tuzolele nge Nzambi, tata, kikala vana kwa beto bana baku. Mavimpi mfumu, mu ni tuveti, ni vwanda ye beto bana baku. Na kimwanda tata, kutuna kima tuna kulombela. Nge mwanda bena Nzambi, watukalila, tukamwanda tukulanza. Tuna papa tuveni vana moko maku, ni zola kwa beto, mawonso maluta mausele, nge Nzambi to, mazola kwa beno batata ndo, Se, Mwana, ye Tata Mwanda Bena, mawonso. Amen. Yvon, je regarde vers mes papas ou les mamans protocolaires, nkangu wa 22 mars, ovo banlekolo bena koko, miza sonama. Voilà, on fait signe qu'il n'y a pas des enfants à bénir aujourd'hui. Pour cela, nous demandons au révérend pasteur Malongo de s'approcher vers l'autel afin de présider à la cérémonie d'offrande. Na kiangani, Mfumu eto Yesu Kristo, Mesia, Mvuluzi ya nza, ye Tata Diangienda Kuntima, ye Tata Simone Kimbangu Kiangani Mwanda Ludi wa Velela. Batata ye bamama, lokola kifwene, mpasi nlongo twatomboka va meza mu dia madia ma nlongo. Ndiona tombokanga va meza, ki kavanga ntete? Sukudi moko, bakidi kiti, vwendi, kadi zolele sansa yandi nitu. E bu tusidi wau, yeto nitu zolele sansa, ka ya kinsuni ko, kansi ya kimpeve. Batata, bamama, ndenge nauti koloba na monoko ya ebandeli ya mokili, ntango ekoki po tomata na mesa. Ntango bamataka na mesa mpo na kolia, liboso bakei esika mai ezali, basokoli maboko, pamba te olingi otya eloko oyo ekopesa makasi na nzoto na yo. Ya lelo biso ezali nzoto ya mosuni te, kasi ezali nzoto ya molimo. Donc, na yango, tobongama. Et puis, oyo amataka mesa, Namona nanu te moto amati mesa alingi alia, azonimba to azolala. Ezalaka te. Bongo bilia ekokota ndenge na monoko? Omoni? Soki omati na mesa, eza te ke onimba te. Olingi olia, donc nzoto na yo faut ezala na disposition ya mbote. Nous avons dit tout à l'heure que l'instant, le moment est arrivé pour lequel nous allons monter à table. À table pour pouvoir prendre de quoi pouvoir donner la force à notre corps. Ici, nous allons faire allusion au corps physique, mais plutôt au plus important, le corps spirituel. C'est cela que nous voulons nourrir à l'instant présent. De ce fait, je disais tout à l'heure que quand on monte à table, j'ai jamais vu des gens monter à table, prêts à manger, ils commencent à dormir. Pour moi, c'est un peu spécial. Je peux pas comprendre que quelqu'un monte à table, il commence à somnoler. C'est invraisemblable. Voyez-vous ? Donc, tout un chacun, tel que nous sommes assis, voisin, voisine, dès que vous verrez celui qui va commencer à dormir, dites-lui que, ah, toi là, tu n'es pas fait pour manger, vas-y peut-être dormir dehors. S'il vous plaît. Voilà. Et pour cela, au nom donc de Papa Kisolokele, nous avons choisi deux textes. Le texte premier, nous l'avons tiré dans le livre, le premier livre de mon prédécesseur Moïse, notre prédécesseur Moïse, qu'on appelle généralement le livre de Genèse, le commencement. Et je l'ai tiré donc au premier chapitre, le verset, c'était le sixième jour de la création en fait, le chiffre 6, le sixième jour. Verset 26 au verset 27. Donc, Genèse, chapitre 1er, du 26e verset au 27e verset. Et l'autre texte, nous l'avons tiré dans le livre de Zacharie. Nous savons ce qui est Zacharie. Qu'est-ce qui ressort de Zacharie ? C'est le chapitre 8, du 20e verset jusqu'au 23e. Tout à l'heure, moi c'est ce que j'avais prévu au départ, mais tout à l'heure, pendant la circonstance de la prière d'intercession, quelque chose me venait à l'esprit, c'est de lire également le Genèse, le Kulumbimbi, donc Genèse 11, la tour de Babel en fait. Parce que ça m'est arrivé à l'esprit tout à l'heure, quand j'ai lu mon texte de psaume et la prière de notre maman qui est venue de Deutschland, d'Allemagne. Alors, ça m'a interpellé. Et donc, je vais pouvoir compléter un autre texte. C'est dans Genèse 11, du 1er au 9e. Mais je ne vais pas m'attarder dessus, ce sera une parenthèse vite fait que je vais passer. Mais le deux textes fondamentaux que j'avais prévu dès le départ, ce sont les premiers. Mais ça, ce serait pour vous éventuellement qui pourront lire chez vous, ou bien qui avez la Bible pour accompagner mon exposé, ou autrement dit ma prédication. Donc, une fois de plus, vous me excuserez, moi, mon document sacré est dans la langue de la création, la langue d'Éden, le kikongo. Nous allons lire au nom du Père, Papa Kisolokele Lukelo, du Fils, Papa Dialungana, Jésus-Christ, et le Saint-Esprit, Papa Diangienda Kuntima, en la personne de sa divinité, Tata Simon Kimbangu Kiangani. Nzambi wavova, ça c'est le verset 26. Bika twavanga bantu mu kifwani kieto, mpasi bafwanana ye beto. Bika bayala mbizi za mbu, nyuni za zulu, bulu bia toloka, Je répète. Bika twavanga bantu mu kifwani kieto, mpasi bafwanana ye beto, bika bayala mbisi za mbu, nuni za zulu, bulu bia toloka, ntoto wa mvimba, ye biabio bizanzalanga va ntoto. Au verset 27, Nzambi wasema muntu mu kifwani kiandi. Mu kifwani kia Nzambi kansema. Yandi wabasema bakala ye nkento, bakala ye nkento. Notre ami Zacharie nous dit ceci. E bu, au verset 20 donc, e bubu vovele Yave kwa minkangu: Bantu ye bisi mbanza zazingi bana kwiza diaka. Le 21. Buna bisi mbanza yimosi bana kwenda ku yankaka ye vova: Twenda eno twabombidila va ntadisi a Yave ye tomba Yave. Nkwa minkangu, mono mpe ngina kwenda. 22. Inga, bantu babingi ye makanda ma ngolo bana kwiza mu tomba Yave. Nkwa minkangu mu Yelusalemi, ye kwa minkangu, vutudi diaka, kwa minkangu mu Yelusalemi, ye mu bombidila va ntadisi a Yave. 23. E bu mvovele mono Yave kwa minkangu. Lumbu bina bakala 10 tuka mu ndinga zazo za makanda, bana simba, inga bana simba nsuka yunga ya Yudayo, ye vova: Tuna kwenda yeno, kadi tuwidi vo Nzambi wena yeno. Ici, vous me permettrez, s'il vous plaît, d'ajuster, parce que là, on parle de Juda, donc de Yudayo, donc les Juifs. Mais Papa Diangienda Kuntima, le siège de toutes les pensées, nous avait bien indiqué à la place de Juifs, mettez donc Mwana Kimbangu, le Kimbangu en miniature, donc nous qui sommes ici, les kimbanguistes. Oh, non, kimbanguistes, pas kimbanguistes, mais kimbanguistes. Je reprends. E bubu vovele Yave kwa minkangu, mu lumbu bina babakala 10 tuka mu ndinga zazo za makanda, bana simba, inga, bana simba nsuka yunga ya kimbanguiste, ye vova: Tuna kwenda yeno, kadi tuwilu vo Nzambi wena mu yeno. Tout à l'heure, j'avais fait remarquer que c'est vrai que certains ne sont pas venus avec le document sacré. Donc, je suis obligé de lire dans la langue de Molière pour une bonne compréhension, s'il vous plaît. 26 du Genèse 1er. Dieu dit : Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, pour qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur le bétail, sur toute la terre et tous les reptiles qui rampent sur la terre. 27. Dieu créa l'homme à son image, il le créa à l'image de Dieu. Homme D'aucuns diraient mâle et femelle. Mais ça, c'est la langue de Molière qui le dit. Et l'autre texte que nous avons lu, Zacharie chapitre 8, du 20e jusqu'à la fin. Donc 23. Ainsi parle, s'il vous plaît, je vous fais gré, moi l'Éternel, je connais son nom. Il s'appelle Kisolokele Lukelo Charles Daniel. Ainsi parle l'Éternel des armées. Il viendra, donc ainsi parle Papa Kisolokele Lukelo, l'Éternel des armées. Il viendra encore des peuples et des habitants d'un grand nombre de villes. Les habitants d'une ville iront à l'autre en disant : Allons implorer Papa Simon Kimbangu Kiangani, car Père Esprit Saint et Dieu le Saint-Esprit, c'est kintwadi kwani, muntu mosi. C'est pas Diangienda Kuntima donc. Allons implorer Papa Simon Kimbangu Kiangani et chercher Papa Kisolokele Lukelo Charles, l'Éternel des armées. Moi aussi j'irai. Et beaucoup de peuples, de puissantes nations viendront chercher Papa Simon Kimbangu, l'Éternel, en Jérusalem et implorer l'Éternel. Ainsi parle donc Papa Kisolokele Lukelo Charles Daniel, l'Éternel des armées. En ce jour-là, 10 hommes de toutes les langues, de toutes les nations, saisiront un kimbanguiste. Ils le saisiront par le pan de son vêtement et diront : Nous irons avec vous, car nous avons appris que Dieu est avec vous. Tusamba. Wa nlongo tata Kisolokele Lukelo. Wa nlongo tata Dialungana Kiangani, Mfumu eto Yesu Kristo, mvuluzi ya nza. Wa nlongo tata Diangienda Kuntima. I nge tata Simone Kimbangu Kiangani, mwanda ludi wavelela mu Yerusalemi dia mpa. Mu lokola kiki, nzo a nsangu muna tempelo nkangu meni yonzama. Bameni vwata vert blanc, kadi nsiku mu Yerusalemi vo konso kia lumingu, i lumbu kia nkinzi, bana bami vo lutombokele mu nzo ami ya nlongo, luvwata mpembe ye vuvu kia nza ya mvimba. Beto ku nsi za vala, nsi za mpimpita, Ngipiti ya mpa, Paris, Isis. Ka tulekele ko. Tulungisi nsikulusu zaku. Kadi ngeye vo, bana si batomboka miongo, zindumba si zabikula. I diambu dilungane kwa beto wunu kiki. Twizidi mu nzo a kwa sambu, nzo ya vauka. Bifofola twenina ka tumonanga kweto ko. Konso ka ntangu tukufwisanga nsoni mwa matatu utuvana. Ngeye vo zola, nsiku, i salu, i nsundidi eno. Kansi ovo tutadidi konso ka ntangu mfumu a nlongo tuna kufwisa nsoni. I diau diodio mfumu tuna lomba ndoloki, vana ntana ndoloki. Tusidi vuvu papa, si wakala eto kintwadi mu lokolo eki. Nkanda moyo i wo tusisila muna 21 kuna Mbanza Nsanda. Tuziwudi wo, tutengi, lokola kifwene mu sasila. Tata Mwanda Do, se dia nkenda, se dia walakasi. Nge kibeni wiza, wawoka nkangu aku. Mpasi nlongo madia matubaka, matuvana luvuvamu, twasadila mo. Kadi kuna ntwala, sweta mbalu kwa ngeye. Mfumu a nlongo, tata Simon Kimbangu Kiangani. Kala eto kintwadi mu mawonsono, mbatukulu ye nsuka. Nge kibeni kala ntwadisi mu mawonso mama. Wisa ileno wakeno tata Kimbangu Kiangani, voveni dianga Kongo matatu, Kongo dia ntu, Kongo dia Mfumu, Kongo dia Malu, Angola, RDC, RC. Bika wahana luvuvamu mwa nsi zozo, kadi luvuvamu lwa nza ya mvimba mu makongo matutumana lwatuka. E nsambu za Mfumu eto Yesu Kristo, Tata Dialunga na Kiangani, zola kwa Nzambi wa se Tata kisolokele muna ntwala yo Mwana Tata Diangienda ku ntima, Tata Simon Kimbangu Kiangani, tukiakalanga yeto, tukawa e kole mvu. Amen. Batata ye bamama, matoko zindumba, twizidi mu nzo ya sambu, nzo ya vauka, mpasi nlongo twadia madia ma moyo. Ku nsi za France twenina. Telle circonstance, tel endroit, disposition spéciale. Et de ce fait, tel que j'avais dit tout à l'heure, d'aucuns ne comprennent pas encore la langue de la création. Nous allons faire un effort de pouvoir parler dans la langue de Vauchelard, donc le français. Mais vous m'excuserez, très souvent peut-être, vous remarquerez que je repartirai dans mes fondamentaux, car mon fondamental à moi, donc mon fondement, c'est le kikongo. Nous avons lu, pour ceux qui sont venus en retard, dans un premier temps, nous avons lu le psaume de David. Nous l'avons tiré dans le 8e précisément, donc le psaume 8. Un seul verset que j'ai pris, c'était le verset 5. Et après, nous avons lu les 10 commandements dans le livre d'Exode, au chapitre 20, verset 1er jusqu'au 17e. À l'instant présent, nous venons de parcourir les deux textes que nous avons choisis pour méditer. Et c'était donc du sixième jour de la création, où Papa Kisolokele Lukelo le potier, Papa Dialungana le Christ Messie mettra le sang et de l'eau, et Papa Diangienda Kuntima mettra son souffle de vie pour nous vivifier, que nous soyons tels que nous sommes aujourd'hui. Et donc c'est pourquoi c'est moi qui m'en Kiangani. Donc la création du premier humain sur terre, notre ancêtre Adam. Pour circonscrire les événements ou la date, j'ai été aborder le document de notre collègue Zacharie, que Papa Kisolokele avait inspiré dans le premier livre, généralement appelé l'Ancien Testament, où il a évoqué le comportement d'un certain nombre de gens qui ont servi Papa Kisolokele en cette époque-là, en ces générations antérieures. Et papas et mamans, aujourd'hui, on est le 5 juillet du 7e mois en l'an 2015. Nous, on est des Kimbangu en miniature, on est des kimbanguistes. Vous savez que le kimbanguisme, cette nouvelle civilisation qui nous réunit aujourd'hui, c'est vrai, d'aucuns l'appellent l'église, c'est-à-dire l'assemblée, ecclesia. Donc les gens sont rassemblés. Mais personnellement, vous m'excuserez, très souvent, moi j'aime plutôt faire allusion à ce qu'on appelle cette civilisation, cette nouvelle manière d'être sur terre. Donc, pour moi, parler de l'église, c'est un peu réducteur, car ce nom a été, dans des générations antérieures ou dans les années passées, créé source de désolation et des disputes. Nous avons beaucoup d'églises sur terre. Mais le 6 avril 1921, c'est vrai, dans un premier temps, on a parlé de l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Mais moi, votre interlocuteur, Dia Kongo, c'est le qualificatif que Papa Simon Kimbangu m'a donné quand je m'ai apparu ici à Paris en 99. À l'époque, j'habitais aux Tarterêts, dans le 9-1, donc le 91, dans l'Essonne. ça me dérange de parler de l'Église. Je parle des civilisations, de manière d'être. C'est-à-dire, à tout instant, à tout moment, nous dégageons ce Kimbangu en miniature, donc ce kimbanguiste. Donc ça se passe, esukaka na dimanche te. Esukaka kaka te ndenge toyei kosangana quelques heures, c'est ingrat pour moi. Et donc pour moi, je vis, pour nous, j'espère, nous voulons parler des civilités, la civilisation, le kimbanguisme. Je disais donc, pour circonscrire la date d'aujourd'hui, dans le kimbanguisme, depuis le 6 avril 1921, qui est l'an premier du kimbanguisme, parce qu'aujourd'hui, si nous parlons de l'an 2015, du point de vue chronologique, c'est parce que le Christ avait commencé. Parce que quand on parle de la création, ça ne remonte pas seulement à 2015, hein, s'il vous plaît. Mais c'est par rapport à celui qui est venu souffrir le martyre sur le mont Golgotha, qu'on appelait dans un premier temps le Christ Jésus, mais après qu'il s'est matérialisé le 25 mai 1916, en Kamba de Jérusalem, en la personne de Papa Dialungana Kiangani. Et donc, actuellement, dans le cadre de ce relais, le 6 avril 1921, c'était l'an 0 dans le kimbanguisme, et nous, dans le cadre de cette science que Papa Simon Kimbangu nous a disposée, qu'on appelle le Kimandombe, et dans le cadre du Mandombe, nous avons un mode de vie continuel par rapport au relais que le Christ a donné à Papa Simon Kimbangu. Et aujourd'hui, donc, la date où nous sommes, c'est pas le 5 juillet 2015, mais on est plutôt le 7, le mois, c'est Sivu, et l'an, c'est l'an 94. Voilà. Dans le kimbanguisme, dans le Kimbangumuna, le monde calendaire de Tata Kimbangu, on est aujourd'hui le 7 du mois de Sivu, en l'an 94, 94. Voilà. Eh ben, je regarde en même temps l'heure parce que je suis limité. Nous avons lu le livre du psaume. Je vous ai dit tout à l'heure, en lisant mes textes de méditation, à un moment donné, j'étais interpellé d'aller lire ce qui s'est passé à Kulumbimbi, à la tour de Babel, la confusion de compréhension. Donc, la confusion des langues, des langages. Pourquoi ? Le texte que j'ai lu du psaume, le cantique que mon ancêtre David avait écrit. Très souvent, les gens, quand ils passent ici, effectivement, on nous a dit ça à l'école biblique. J'ai fait le cours biblique de Nkamba pendant mes 5 mois, entre l'an 2012 et entrée en l'an 2013. On nous a dit, il y a des fondements, des fondamentaux. Dans ces fondamentaux-là, on nous a essayé de préciser parce que ce qui s'est passé antérieurement, c'est ce qui se passe aussi actuellement. Et donc, on nous dit que les psaumes, il y en a 150 tels que nous le voyons. Mais vous remarquerez que actuellement, nous, les enfants d'Israël, il y en a qui disent photocopie. Bon, c'est bien, mais moi j'appelle ça photocopie ajustée. Parce qu'une copie, c'est vrai, telle que copie, mais ils sont égarés, les enfants d'Israël. Mais nous, on est une photocopie ajustée, donc rendue correcte. Hein, là où il y avait quelques erreurs, nous avons ajusté. Et donc, dans ce cadre, nous savons, le texte que j'ai lu, c'est le livre de David. David, on lui a attribué 113 cantiques de cela. Il y a Asaph qui en a 12, Coré, il y en a 11, Salomon 2, Moïse 1, Éthan 1, et les autres, on n'arrive pas à identifier. Il y en a peut-être 50, mais finalement, on a dit, bon, écoutez, on donne ça à David. Voilà. Et ce que nous avons lu aujourd'hui, c'est dit que c'est à David. Mais moi, étant l'enfant d'Israël ajusté, tout à l'heure, j'ai eu un privilège d'assister à un concert mélodieux. Le concert mélodieux, j'ai remarqué, est vraiment en adéquation avec les circonstances d'aujourd'hui, ou le texte que j'ai choisi. Le texte que j'ai choisi dans le livre, donc, de Cantique, donc, en kikongo, dit ceci: Fiuma fisidi nga wamvangila bonso Nzambi, ngeye wamvwika nkembo ye nzitusu. Mais prenez vos Bibles, s'il vous plaît. Regardez ce qui est indiqué dans la langue de Molière, le français. Ça m'a offusqué, s'il vous plaît, tout à l'heure quand je lisais ça. Je dis, mais c'est pas possible. Mais ça n'a rien à voir à ce que j'ai lu au kikongo. Écoutez, dans la langue de Molière, que j'appelle très souvent, vous m'excuserez, le kinsusu. Donc la langue de gallinacés, la France. Parce que la France a pour symbole le coq. Donc le coq gaulois, les gallinacés, kinsusu. Il est dit ceci, toujours le verset 5, hein. Qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui ? Et le fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui ? Ça, c'est le verset 5. Mu kikongo dit, fiuma fisidi nga wamvwika bonso Nzambi, ngeye wamvwika nkembo ye nzitusu. C'est là où j'ai dit non, il faut que je lise un peu ce qui s'est passé à Kulumbimbi. Quand Papa Kisolokele dira à Papa Dialungana et à Papa Diangienda : allons, descendons, confondons-les. Parce que les dispositions sont prises là, plus rien ne les empêche à faire ce qui n'est approprié, ce qui n'est pas convenable. La tour de Babel. Le français dont je parle actuellement là est issu de ce moment-là. Parce que au départ, tous nous communiquons en kikongo seulement. Voyez-vous la suite ? Là, le texte que j'ai lu, mais ça n'a rien à voir, hein. Il dit, fiuma fisidi, si je traduis littéralement, il resterait, c'est-à-dire que à peine tu m'aurais créé comme toi. Donc, je suis pratiquement toi. Fiuma fisidi. Donc, pratiquement comme toi. Mais ici, dans la langue de Molière, on me dit : qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui ? Et le fils de l'homme, mais écoutez, est-ce que ça a un rapport ? C'est là où je vais dire à nous tous, à propos de là où nous sommes. Et tout de suite, nous avons remarqué que dans les cantiques que les anges célestes matérialisés sur terre ont entonné ici,